Wel, diolch yn fawr i chi yn y lle gyntaf am ddod yma heno. Dwi'n meddwl bod e'n holl bwysig bod pobl yn penderfynu dod mas ar noswaith ddiflas lib fel sydd yn ei heno mwyn mynychu'r cyfarfodydd yma. A gai hefyd ddiolch i Gymdeithas yr Iaith Gymraeg am drefnu'r cyfarfodydd yma ar hyd y lled Cymru, achos mae'n holl bwysig, dwi'n meddwl, bod y neges yn cael ei lledaenu, bod ni mewn trafferthion dybryd yng Nghymru ar hyn o bryd, a'n bod ni mewn perygl mawr o golli yr unig sianel Gymraeg sydd ganddo ni, a dwi'n meddwl bod hwnna'n neges glir sy'n rhaid i ni gyd i chlywed. Nawr, o'n i wedi bwriadu dechrau fan hyn heno, wrth ddweud bod fi'n ategu popeth oedd gan Peter a Fred wrth ddweud. Ond gan mai fi sy'n mynd gynta, mae'n bwysig hefyd falle bod fi'n rhoi rhyw fath o neges i chi hefyd. Nawr, yn digwydd bod, o'n i yn y cyfarfod yng Nghaerdydd neithiwr, o'n i'n siarad fyny, ac un peth ddath yn amlwg oedd pa mor ddryslyd mae popeth ar hyn o bryd. Mae'r holl negeseuon gwahanol sy'n cael ei rhoi, mae'r holl stori yn rhywbeth sy'n anodd iawn i'w ddeall, mae yna gymaint o agweddau gwahanol i'r hyn sy'n digwydd i S4C ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl bod hi'n holl bwysig ar gyfer yr ymgyrch i achub y sianel, ein bod ni'n penderfynu, a falle allwn ni gael trafodaeth am hynny heno, ein bod ni'n penderfynu ar un neu ddau o negeseuon syml mae pawb yn ei deall. Ac yn fy marn ni, y neges bwysica un yw hyn. Ar ôl 2015, does na'r un geiniog wedi cael ei glusnodi ar gyfer S4C. Dim un ceiniog. I ni'n gwybod bod ganddo ni sianel o ryw fath tan 2015, ac ar ôl hynny, dim byd. Ac wrth gwrs, os ni'n siarad am sianel Gymraeg annibynnol, wel heb gyllid, heb unrhyw fath o arian, fydd na ddim pwynt chwaith sôn am annibyniaeth. Nawr dyma sawl ffordd y gallwch chi ladd annibyniaeth sianel. Mae sawl ffordd allwch chi ladd sianel. Allwch chi orgwtogi ar yr oriau, allwch chi ychwanegu rhaglenni Saesneg, neu allwch chi i diddymu hi'n llwyr achos bod yna ddadl bod dim digon o werth am arian oherwydd bod y ffigurau gwylio yn rhy isel. A reswm pam ei bod hi mor bwysig cadw at y negeseuon syml yma felly yw bod hi mor hawdd i gymlethu'r sefyllfa. Nawr, nid cyd-ddigwyddiad gyda llaw yw'r ffaith bod y negeseuon mor gymleth. Mae'n haws taflu llwch yn llyged ni gyd gyda phob math o ddadleuon, honiadau a heiriadau sy'n anodd i deall. Nawr, mae'r DCMS yn Llundain, adran y ddiwylliant y Llywodraeth yn San Steffan, yn dweud bellach bod S4C ddim yn fater iddyn nhw, mae mater i'r BBC yw S4C. Mae'r BBC yn dweud ar y llaw arall, mae mater i'r Llywodraeth yw S4C, achos mae nhw benderfynodd roi S4C yn wylo'r BBC. Ac i'r ein sydd ddim yn deall y peryglon wedyn o golli annibyniaeth o'r sianel o fod o dan adain y BBC, mae'r negeseuon i ni'n glywed wedyn, wel os nag nhw'n gelwyddog, maen nhw yn hollol ffiantus. Nawr, mae'r DCMS yn dweud y bydd y BBC yn dda i S4C. Maen nhw'n dweud y bydd adain rhyngwladol y BBC yn gallu helpu rhaglenni S4C i gael ei gwerthu dros y byd. Bydd hwn yn gyfle i'n sianel fach ni. Nawr, mae Ed Feisy, y gweinidog diwylliant, yn dweud nad oedd S4C, nad yw S4C, yn gwneud digon i ddiogelu'r iaith a'r diwylliant. Ac wrth gwrs, y neges gref wedyn yw bydd y BBC yn gallu gwneud hyn yn well ar ran S4C. Mae Mark Thompson, pennaeth y BBC yn Llundain ei hunan wedi dweud wrthon ni cymaint mae'r iaith Gymraeg a'r diwylliant yn ei olygu iddo fe. Bod yn onest, fi'n syni bod e ddim yma gyda ni heno. Nawr te, i ni wedi clywed droion yn ystod y misoedd diwetha am fethiant S4C. A dwi'n meddwl bod hyn hefyd, y math yma o negeseuon, yn negeseuon sy'n cael ei dweud yn bwrpasol mwyn lladd ar y sianel, a mae rhaid ni fod yn ofalus iawn ohonyn nhw. Ni'n clywed bod neb yn gwylio S4C. Neb yn gwylio S4C. Bod ffigurau gwylio S4C wedi syrthio'n drychinebus. Wel, mae'n bwysig iawn, dwi'n meddwl, bod ni ddim yn credu hyn. Dyma beth yn sicr yw celwydd noeth sy'n cael ei ail-adrodd yn ddiddiwedd bydd gelynion y sianel. Nawr, i'r ein ohonoch chi sydd falle yn dilyn blogiau, roedd ymateb ar wefan o'r enw Wales Home ddoe, oedd yn cwyno am gost S4C ar ffigurau gwylio.
Dim ond 25% o'r gynulleidfa bosib wedi gwylio prif raglen wythnos gyntaf mis Ionawr, medden nhw, a dim ond 5% oedd wedi gwylio'r 20fed rhaglen ar y rhestr. Ond fe atebodd rhywun arall yn syth, a diolch byth am hynny, mae 19% wyliodd rhaglen mwyaf poblogaidd y BBC ar y rhwydwaith yn ystod yr un wythnos, a 9% wyliodd yr 20fed rhaglen, sy'n gwneud S4C yn fwy llwyddiannus fel sianel gyda'r gynulleidfa Gymraeg, nid yn llai llwyddiannus. Ac o ran hynny, os nad yw S4C yn berffaith ac wedi'r cwbl, mae gan bawb i ffeileddau. Dwi ddim yn trio honni bod S4C fel y gymau yn berffaith, ond ar y llaw arall, os bysach chi'n rhoi'r un math o chwydd wydyr ar unrhyw sefydliad neu gorff gyhoeddus fel sydd wedi bod ar S4C yn ystod 9 mis diwetha, fe fydd yna ddigon o frychau i'w canfod hefyd. Felly i gloi, gai ddiolch yn fawr iawn eto i'r gymdeithas am fynd ati i drefnu'r gyfres yma o gyfarfodydd ar hyd a lled Cymru. Ond mae'n holl bwysig bod ni ddim yn gadael y gwaith i Gymdeithas yr Iaith Gymraeg. Mae Gymdeithas yr Iaith Gymraeg bob amser yn gwneud gwaith gwych. Ond mae rhaid i bobl sylweddoli bod rhaid i fudiadau eraill yng Nghymru hefyd i ddod nawr at ei gilydd mwyn achub y sianel. Os ych chi'n perthyn i unrhyw gymdeithas, os chi'n perthyn i unrhyw fudiad yng Nghymru, a hwnnw'n fudiad sy'n gwneud unrhyw beth trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg, sy'n poeni am yr iaith Gymraeg, a sy'n credu yn nyfodol yr iaith Gymraeg a sianel yr iaith Gymraeg, mae'n rhaid i bob un ohonon ni nawr ddod at yn gilydd, a falle, fel dweud i ar y dechrau, bydd yna drafodaeth am hynny hefyd. Mae'n debyg mae dyna un o'r pwyntiau pwysicaf am wneithbwyd yn y cyfarfod cyhoeddus yn Llanrwst, bod angen rhyw fath o fforwm genedlaethol sy'n mynd i ddod â pobl mas, sy'n mynd i dynnu pobl at ei gilydd mwyn dangos i'r Llywodraeth yn San Steffan ac mwyn dangos i'r BBC yn bod ni'n wirioneddol credu yn nyfodol S4C, ac mae hynny yn holl bwysig, achos mae yna bwysigrwydd yn y nifer o bobl fydd yn cael ei gweld yn gefnogi, mae hynna yn holl bwysig. Mae'n bwysig hefyd, dwi'n meddwl, a dwi'n mynd i gloi wrth ddweud hyn, bod hon yn frwydr y gallwn ni hennill. Nid brwydr amhosib yw hi, mae hon yn frwydr y gallwn ni hennill. A mae da ni gyd yn rhannu chwarae, a dwi'n diolch i chi achos chi wedi dechrau chwarae chran chi heno wrth fod yma. A diolch yn fawr iawn i chi.